이거 나 하디 항라이nok 타스 어버카이 부속 아니 부속 이거 번호 땅 먹카이 어버 뭐 땅만이 에이 이거 yang ngetek kayak setang tangza 이거 하디 이거 나 하디 이거 orang tay kaisa duta taske hangrai nok tangjak naigra di ko ei an box kir khabla ei ikan hadi hangrai nok sing video khlai ti salayo iko taske iko nai tong dia senang siteng narkha dose duta hangrai nok khungni ko ro khungsa hambai